Мен сон жоқ аққан емес. Тошын осы емеді? Иә, бірінші пәтер деп тұр ғой. Оо! Құда! Саламатсыздар ма? Сіздер кеп қалдыңдар ма? Ассалаумалейкум. Келіңіздер. О, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалайсыз? Келіңіздер, төрдетіңіздер. Кіріңіздер. Кіріңіздер. Біз кіріп отырмыз. Кіріп отырмыз. Мынау жер, мынау да кірсін ба? Ой, что это? Қой ғой, құда. Сізге деген сыйлығымыз. Ауылдан алып келдік. Қысыла сойып жейсіз. Құдалар, сіздер мұнда не істеп тұрсыздар? Кіріңіздер. Ек, мұна кісіне кірсін ба? Мұна сізге деген сыйлығымыз. Енді оны как-нибудь байлап қойыңыздар пока. Қалай? Байлаймын. Қайда? Жарай, кіре берсек, кіре берсек. Өз байлаймын қазір. Бар, бар, құда. Қош келдіңіздер. Рахмет. Жоғаршы. Сонда мен түсінбей жатқан құда. Ыңғайсыз сұрақ болса, кешірім сұраймын. Бөй ет жемейсіздер ма сонда сіздер? Жоқ, жемейміз. Біріншіден біз вегетарианцымыз. Екіншіден екші жалқа жеуге. Ба, анау, подъезде қой не істеп сен? А, не переживайте, құда. Не умрет, не умрет, ештеңе етпейді. Одан да алыңыздар, ауыз тиіп отырыңыздар енді. Вот, қош келдіңіздер. Біз дұрыстап танысып отырайық. Менің атым Арман. И менің әйелім Жанна. Ну, Катяның ата-анасымыз. Еркелетіп Катя дейміз. А бірақ молда туғанда құлағына сыбырлап Камила, Камила деген. Өте қуаныштымыз. Азан жағып қойған аты да? Иә, иә, иә. Қуаныштымыз, қуаныштымыз, иә. Азан шақырып. А. Онда мына өзіміз таныстырып кетейік. Екі жастың әуресі ғой. Сау, сау кел. Сіздер мына менің есімім Айкел. Жақсылықтың әкесі боламын. Мынау менің әйелім Самал. Жақсылықтың анасы. Ну это, ну это понятно, что мамаса я расскажу. Даже она. Куда? Давайте к делу перейдем сразу. Мы хотим, чтобы это той Турцияда болған. Да. Екі жақтың жинаған ақшасын жастарға беріп, медовый месяцке жібер екі жастарда. Жанна, забирай бес. Құдаға чё-то плохо. Это, Дизи или Горилла, чё-нибудь принеси, чё-то... Жо-жоқ, қандай Горилла? Құдағи, сорпа бар ма? Сорпа берсеңші. Сорпа болса. А сорпаны біз төгіп тастағанбыз? Ну, зачем? Неге төктің? Жанна, мен айттым ғой, сорпан төкпеңдер, итке бере салу керек еді. Или жаңағы подъездегі қойға, да, құда? Ой, қой. Қой деген сорпа шешу ме еді, құда? Сіздер қандай адам сіздер? В общем, құда, біз Турцияда мына осы жақсы жер тауып қойдық, да? Иә. Ол жақтың поварлары әлемдегі ең мықты шеф-поварлар. Да, и тойды қайықтың үстінде өткіземіз. Классы бұйт праздник. Қайығымыз? Тоқтаңыздар. Турциясы дейсі, қайығын ол
Biz bunda ağıldasınızlar ya, sizlerin bu. Koy biz ağılda toy balakta dayındalıp oturmuz mu? Son aydım. Kaç adam çağırdı? Ne? Ve kiz eğitti köp. Yakışıcı konağımız var bizdir. Ne? Ben kuanımı kutup oturmuz. Kanka, yakışız diye adam kuda. Ne olur? Uşuz. Bizde kızımız 200 adamın tostuna turup oturup ne yapıyor şu uşaz mı? O da durgan yuvar ekim. Şu kiz iyi diye. Olmay, ne kaçmak? Kiz iyi diye olsa. Ya tohtanızlar sizler. Ne bu kutlu mu lan? Öz kadaksızlar mı özü? Ha? Aşta. Ruhlarım değil mi sizler? Tırata çiver ben. Çiver ben. Ruh? Rotsay mı? Turçayız mı? Neyil ruh? Я точно не знаю, брат Мейлру бар керек болса. Бала мен маза қып тұрмын. Не? Деп бүйткен құдан бар болсын сен. Жүрдің бе сен? Жүрдің бе сен? Жүрдің бе сен? Жарайды, сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Бұнда құдан бар болсын сен. Кетсеңіздер, кете беріңіздер. Вы тоже не подарок. Ана қойларыңызды заберите. Мен төплейм қалып қой. А, не болып қалды, құда? Вот не болды, құда? Niye onamay kaldı ha? Biz onamay kaldık, biz. Gitse gitti versin. Burada kudalıkın var olsun. Bana safarayın bunu sana ekledim. Mesela resmi sonra. Oy bolduk koşun, ne mi? Ne? Hey, bu nasıl yüz? Cevap dur. Ne oldu? Hey. Hey, aş, aş, yedin. Aş, aş. Ne o? Hey, biz çıkıp gidiyoruz. Aş değil mi? Cımba. Ne dursun? Hey, ben kendim gerek. Bağırın, bağırın. Ağıldan gelip durun. Bağırın, bağırın, bağırın. Bağırın, bağırın. Aşe, ben sana atıştığı deputatım değil mi? Менің фирменный салатым сіздерге ұнады ма? О, жаным. Как всегда, өте дәмді. Сен білесің ғой менің мұны. Қалай жақсы көретінімді. Супер. Сізге қалай? Айткен. Иә, керемет. Нада, мен мұндайды еш жерде жеген емеспін. Еш жерде жемеспін. Таныш естіп қойды ғой қазір. Самал құдағи, сізге менің салатым ұнады ма? Иә, өте ұнады. Сосын маған рецептін бересіз ғой, иә? Әрине. Рецептін ал. Не жеп отқанымыз біл жүрейік. Тамаш деймін, естіп қояды ғой қасын. Менің қарным аш емес. Маған медитация жасау керек. Да? Онда жаным мен де сенімен бірге. Ал сіздер құдалар, үй алмай астан алып отырсыздар. Приятный вам аппетит. Рахмет. Мына салат. Очень вкусный. Мен бүйтіп қарап отыра алмаймын мен. Дөбірдің істемесе болмайды. Не болды дегенсің? Ей, не істейсің енді, не істейсің? Не істейсің? Біз бұл үйде қонақпыз. Көнеміз де енді. Шыдай енді. Қалай шыдайын мен? Ә, сен білесің мен күндікке қанша түрлі шөп жегенімді бүгін, а? Жарайды енді. Ту бір. Ә, мен сен қалай жемен? Мен шөп жеп жүрмін деймін саған. Ә, мен құсап мынаны қойыңда бұндай шөп жемеген шығар, а? Әдет құшы болды. Ештеме жоқ. Әрдеңе жасау керек. Мен шыдаймаймын. Мен ет жегінге батыр. Ет! Білесі ма? Ет! Ет! Етті қайдан алам енді мен саған. Не болды? Ет, ет деп. Таш естіп қойады. Одан да мұнан жүйші енді. Қойшы. Күйдіріп. Құданы да берді құдай бізге. Не дейсің енді? Bir ideye var. Davay davay davay. Ses. Uy bay bismillah. Karap koy. Bol. Baymasın basa. Tura tuz şen. Ne oldu sonca? Uy. Vaktisinden ben özüge kalay bayla bugün ya. Kaz bur koydum ayağım baylayamayasın. Uy. Karla yayın demişsin. Oy koy şayın alayın. Kındıgın bayla bal. Sizler ne istiyip jatsızlar? Biz koymayın oynamadırmız. Ya? Tuk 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 tuk
Ол сондай қоймен ойнатастыру. Кәдім қазақша көресі сияқты мына. Құда. Қойлар ойнаған жақсы көреді негіз, е? Мен білем, сіздер не істеп жатқандарыңызды. Дереу босатыңыздар байқыс қойды. Жоқ, жоқ. Это же жестоко. Біз ойнамадық. Қой. Тоқтаңыздаршы. Айткен Құда. Самал Құдағи. Мен сіздерді түсінем. Сіздер бұған үйренбегенсіздер. Бұл мәселенің шешімін табуға мен көмектесем. Осы мәселенің шешімін тауып береміз. Көзімізді жұмамыз. Көзімізді жұмамыз. Алақаныңызды ашамыз, былай ұстаңыз. Көзімізді жұмамыз. Өздеріңізді жайбарақат. Тыныстарыңыз бір елкі. Басқа ештеме ойламаңыздар. Ойларымыз тыныш, және таза болсын. Әлемде еттен басқа да тағамдар бар. Ет маңызды емес. Оларды басқа фруктлармен ауыстыруға болады. Көз алдарыңызға свежий овощилер, шапжасыл зелень, тәт-тәтті картошка мұндырдағы. Артынан қойдың ертінен құрдақ болса ғой, ой шіркін-ай. Қазық арта, жілік-жілік табақ-табақ еттер, бай-бай-бай-бай. Етте басын-басын. Түсінесіздер ме? Ғалымдардың айтуынша, ет біраз ауруларға алып келуі мүмкін. Ет жемесеңіз, асқазан ауруы азаяды. Салмағыңыз өз қалпына келеді. Артық салмақ кетеді. Ет жемесеңіз, басқа да ағзаларыңыз жақсарып қалады. Қабақтан жасалған кәтлетім қалай болды? Жаңа қойым қайда кетті екен, а? Жаңа қой қайда кетті? Қайда кетті? Қайда кетті? Тоқта, отырыңыздар. Қайда кетті? Құдаға. Самал Құдағи. Жаңа қой. Отырыңыз. Қой қайда кетті? Құда. Айткен дей. Айткен Құда. Айткен. Қойған? Құда. Құда, сіз қайда құрыңыз? Айткен. Қой қайда? Самал Құдағи. Ол қайда кету мүмкін бұл қой, а? Бұл мен жүр қой. Смысле, мене жүр қой? Сен не мен қой деп тұрсың ба? Ой, сен де қайда ғана айтпаш. Мен қойды айтып отырмын. Мен қой жоқ. Шүті үйлі жоқ. Жоқ ба? Жоқ, жерістік өткен ба? Бүкіл патестар алып шықтың. Қойда кет, бұл қойда кет. Әздемеген. Ай, Құдағи, мен мұнаны жер көкті іздеп таппай жүрсеп, сіз жасырып қойған екесіз қоя. Тоқтаңыздар, Құдалар. Бұлай болмайды ғой. Бұл дегеніңіз бассыздық. Құдағи, сіз уайымдамаңыз. Біз бұны тез және
ойдағыдай бәрін жақсы қып күшті қып жасай саламыз не? Иә. Біз оған қиянат жасайын деп тұрған жоқпыз. Иә, иә. Оған біз қайда қазір тамақ жасап берейін деп жатырмыз. Овощидан, шөптен тіпті сіздер жейтіндей қып жасап береміз, иә? Сіз ойламаңыз. Жоламаңыздар. Құдағи, ен жақындамаған деп, біз болғаны... Жақындамаңыздар. Құдағи, мен... Тоқтаңыздар, сабыр етіңіздер. Мен бұның шешімін таптым. Рахмет. Болды, болды, болды. Рахметі мен тойдым. Шыдай алмаймын мен ары қарай. Керемет. Өте дәмді. Мынаның дәмі бар ғой, кәдімгі сиырдың етіне ұқсайды екен. Соны айттым ғой. Иә. Мен тіпті сене алар емеспін. Мынау ет емес екен. Бұл шынымен де етті алмастырады екен. Еттен ешқандай айырмашылығы жоқ. Зато ешқандай жануар зардап шекпейді. Жақсы қоя бірақ. А? Жоқ, сіздер айтқан жоқпын мен. Жоқ, күштеген, күштеген. Біз Арман екеуміз былай деп шештік. Сіздер біз жегенді жейтіндеріңіз дұрыс емес деп шештік. Сондықтан ет пен басқа тамақтарға тапсырыс бердік. Ертең доставка арқылы келеді. Жақсы болған екен. Оны қайдан білдіңіз, білесіздер? Доставка мен деген. Құрметті құдалар, біз сіздерге айтайық деп едік. Ертең бізде мерекелік кеш болады. Ненің құрметіне? Енді балалар... Иә. Біздің балалар осы күні танысқан болатын. Иә. Ой-ой, онда айтта дойлайтын бейді. Қалалықтар түсінбейсіне. Енді үйде отырғанымызға көп болды ғой. Душа требует праздника. Ля-лям, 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 ля-лям. Үш күн, үш күн. Ля-лям. Тура 78 сағат. Так, қарсылықтар қабылданбайды. Ертең тойлаймыз. Құда, маған бір көмегін керек болып тұр. Мына костюмнің қайсы жақсы? Ой, мен қайдан білейін. Ақыл сұрайтыдан таққан әкесі құда сізге. Мен өмірімде костюм бірақ рет киген көрмеймін. Қайдан білемін бұл? Да. Қашан, тойыңда ма? Ой, жоқ. Ана кредит алуға барғанда киген амалдың жоқтығынан онда да. Ну, все-таки, қайсы жақсы? Білмеймін, екеуі де бір әдемі сияқты деді. Мынау енді бір түремшіктер киеді ау деймін, мынау бір пижама сияқты. Мына әдемі екен, мынаны киіңіз құда, мына ашады. Жақсы ма? Осы жақсы, осыны киіңіз. Онда мә, киіп ал. Кім? Мен кім? Е? Неге мен? Как неге, құда? Кию керек. Ертең балаларда праздник. Ал сен мына футболка жейдемен отырасың ба? Мәссаған. Ал керек болсаған. Енді костюм кемі мен енді? Костюм таңдадық. Енді жақсылап жуынып, шайынып, қырынып алсаң, болды. Дайымыз. Бүгін қандай күн? Қандай күн? Бүгін айткен құданың сезімінің оянған күні. Ой, қойыңызшы құдағи. Сіз де айтады екенсіз. Біз оны таң қалдырып, жаулап алуымыз керек. Оны қалай істеймін? Маған сеніңіз. Көзіңізді жұмыңыз. Сонымен теңдесі жоқ самал құдағи. Сонша
Отырыңыз. Құда. Отыр, құда. Отыршы, құда. Сіздер балалардың танысқанына мынандай той жасап жатсаңыздар, анау тойда не болады өзі жалпы? Әлі соңы емес. Тоба. Құда, отсаңшы. Жүрі, құда. Отырыңыздар. Мұның бәрі сіздер үшін. Я-я, сіздерді мерейтойларыңызбен құттықтаймыз. Қандай мерейтой? Ну, қандай? Бүгін сіздердің семья құрып отасқандарыңыз 30 жыл толып отырған жоқ па? Вот. Вот. Хей. Да? Бүгін. Бүгін. Охо! Бүгін. Мәс, саған есімден шығып кетті. Иә. Бүгін, әй, бүгін 24 ғой. Охо! Ох, есімден шығып кетті. Иә, иә, иә. Әй, дәл бүгін 30 жыл бұрын. Ана Серіктің қатын туған кезде. Ой, соны тойлатып отқан кезде бәстесіп алып қашып кеткен ғой ана. Мәс, саған әй, 30 жыл өтіп кетті ғой содан, не? Уақыт деген ғой. Енді біз сіздерді қалдырамыз. Кеш сіздердік. Иә. Қалай? Жақсы отырсыздар. Құда! Құрсық ба дейді, кетіп қоған десе. Екеміз ақ отырамыз ба? Отырамыз, несі бар? Қолымызда келесе. Самал! Ау! Саған бірден айтқым кеп еді мен негізі. Қойшы, айтшы. Енді мына. Дай не құлды? Дәді дегенем мұна. Иә, не айтайын деп едің айтсыз шенді. Мен айтайын дегенім сол. Айтау айтса шенді. Ана өткенде? Мен фуда құрғам ол. Сөйтсем, онағым деген сасам, аналар ұтылып бар қойы, бір қаныш деп олама. Қош басаман болсын деп, қайқа кетпей жатқан олмаң деңге, құрсын. Тоқта! Ей, бірген ұтысын ұрған несей? Сен не? Жын ұрған ба сен? Давай, давай, давай. Жоқ, сен жынсың ба? Байқалаған есің? Есің дұрыс ба сені? Жай ет. Сен не, ана ойынға 10 мың салдың ба? Ел. Содан ұтылып қалдың ба не? Балдай, қой, балдай. Қайда кетіп кеттің болмайды? Тш, ет, балдай. Давай, давай, қой. Жоқ, тоқтай тұр. Қой деймін саған, балдай. Ей, сенің жасың нешеде? Жап. Сен жасың келуден асты ғой, сен әліне ойынға ақша сап жүрсің бе? Жұмсың ба сен, айтпен? Басаман болсын, басаман болсын. Қойшы кеп, балдай. Немене білен сонша айқайды? Есің дұрыс ба сені? Жап, деп осы қасықпен жібер ұрайын ба тура. Не?